chairde isteach go dtíon ihe fear specialta seo gus muidin seo I ceilre ihe nólaigh na mBan. Nach ladies. Agus tá mé héin har a bheith áthasach gur riar Oireachtais na Gaeilge orm bheith mar bheanatí an ihe fear specialta seo agus tá se go hálinn go muidir náda bhain seo le chéile líne agus is cuma cin náid sa dáin atá nach hálan go muid nágal is bláise beg an Traidisiúin agus an cultúr atás mu téine níos leis a thoil agus a riintslib an ihe fear specialta seo. Agus is dóthaí a nacht tá muid I dtí ceúra ar na mrá. Agus tá uirichlaig nós cín fear specialta má Charnaí agus fannig I lein maiall beidir go gluisite písa cheoil nó versa go óra nó písa Filíocht nó scéalta beidir ichiúch sé péin seacha dín tealach san áte chola si be chéadúir I riamha agus nó na bhés muide go le na Oireachtais cluistú a cholichinál órain nóchama órain ar seanchas agus ceoil dámsa agus choilehort agus tá súlam le chuna dé go mé muidir nána bheith deanta chéile an bliain seo agus go muid ré leis an gála sin agus lá agus bheannach nágal ige le chuna dé na maith na muide agus Fil cumtéin óranín bag a chasa nacht, so hi óralta an elúnach le hé an ihe ná an cailínálinn agus tá sam an Oireachtais tá mun siad státe go chulle chinálín elín agus tá áhas an dánarm go men seo in éanach le burt trafúlam an Nóirín an teadí bhágam agus tá mar dhéana ar a tíomhile agus nó muide Somália tá cúgamrán bala yes áireann tá lisí agus bríd tá siad Somália I breathnúir seo agus nó táimhánraí ní héin sinní máma so bhí máma an dan is goile go crísin in héin agus thóg si go mámuid agus tá muid áthasach bhfuil si in éanach léana nacht agus tá muid áthasach go muid in éanach le péin na muid sin agus buchas leachtaí bud is sláin tenig muid meas go chéile ach bhfuil si go dhéana chairde ach bhí me cant ar óran bag deas a chola me héin chola muid lig le bhí muid fása níos chum duine haar bheith specialta sinna Tomás Macón is I gcethe rua agus sin tóra na sin ná an cailínálinn má tá sé seo ferú nach feicead am le hin líhe nach so Tás muide an líthir chumbe leis an cailínálinn. Alright? Hena marrálaigh mu sin. Gus casí gnéanach lena, bigí cólan is, bigí casa tá muide lig le chéile nach buchas le mactaí. Alright? Tá cailínálinn edog me gráie síiste se sáile na blán a rós gan ní láimhlam is chuide tá mé ó cailínálinn still fam of her own a cailínálinn edog me gráie
fás níos in angan I chúise gur gine bhí nollaig na man a gcónaí an a háchtach dúine. Bei clausúr na nollaig ní bheith míiste cuioine bhríomh ar maisiúcháinú a bhainte nuas nó na síl se gan a bheith ar siúil go dtí an 16 ranar agus sin an nós atá goin. Ach is nós é is Traidisiúin nollaig na man a hain siar a bhad agus is nós é bhí cotíanta tríd an tír ar fad go dtí an fihuís nó láir fihuís agus cosúla annach tradiisiúnta eile dhéimigh sé léig an annach dátaine ag an amsan. Ach lean sé a raig I gceantracha géirí a gcorcaig sna gailteachtaí agus mar sin dag dtí an látá nuamhgain gan dat agus le blianta beaga cíimiid go bhfuil a bheochan tacha ar an Traidisiúin agus is rud cotíanta é beidir fógraíocht a dhiiscint a rudí sna carcha móra ó thaobh nollaig na man agus mar sin da. Ach an nós hénig tin sé siar fad agus an smíine bheith is stocha tá taobh hirir an ná go béh seo an séú anar deire nó clausúr na nollaig agus tréis an obair fad a bhí déanta an ban tí nó na mnáibh sa tiig bhí sostíiltecha agus bhí mallar tú rólanna gceist sna tithe ar fad is socha gná bin an nós gomachchan go dtiteach an cócrocht agus an gleanna agus cuasaí tír fad ar bhar seachas an ban ar ihe nollaig na man nó lá nollaig na man. Tá cuasaí athraithe gan dat inniuh ach bin an nós a bhí ann. Agus buch nach chomá le mnáibh cuairt nó thuirt ar chairde agus gailta stocha mnáibh eile sa cheantar agus mar sin da. Tá ná cainte le clas inis is ríist nollaig na man nollaig an bha agus buinn sé sin le bia níos móna aon eile tá sé tácht a rééis sin a rástocha mar bhí gan dat bín an bé mar fáidir bia don lá nollaig ach fin rá goach an séú anar sriiste ag na héine seans na bach an méid an bí a fácha so bhí sa smuoine bhain gur sais na dregs nó na rudí beag a bhí fácha bhíoch á dhithe ag na mnáibh. Ach bhí cíistí an háchtach ar an lá a bheith cíistí choíní mar hampla á roiinte go mnáibh sna tithe agus mar sin da agus rudí deasa á ihe is docha. Bhí nós an gceantracha áirithe meachta sipadúireacht go dtí na Baltimóra agus rud a gáil de thénig mar bhain, sais AD deagná nó AD dus na lenaí agus na daoine sa téigestocha go baile ag féchant chun cín den bbliain nua. Bei seo clausúrin bbliain an Cheannabháin ar chlí agus bhí chun rudí a gáil den bbliain nua ar an séú anar. Le blianta beaga nuas gan dat fé mar dúir tá sais abheocan take ar nollaig na man agus is rodúntaach é sin. Agus cé go bhfuil rudí athraithe agus go bhfuil rólan athraithe agus mar sin da le blianta nuas. Is socha go bhfuil sé fós anna háchtach dúin chun tacht le chéile mar bhnáibh de bhéile de dhíthe deas le chéile chun catchup a bheith goin. Tá sé táchtach hócáide mar seo I gceist is sin scartha áhrí nó na chéile fé láthair agus is stocha go bhfuil sé deas bheithe féchant siar ar na mnáibh táchtchan ar saoil hénig beidir, cuioineh archas san ar ihe nollaig na man go háirthe, bheith cuioineh ar mnáibh táchtcha sa stair na gail na mnáibh a bhí táchtach in ar stát hénig agus mar sin agus chomhaile sin ceúra a dhéanamh ar na mnáibh úntacha tá timppla in inniuh sa saoil comhaimsere agus go háras na gailteachtaí na mnáibh úntacha na ceoltóirí na halíntóirí na scríóirí na rincóirí na harrána ar fad agus ceúra a dhéanamh ar arthas an ar fad agus tanmh roint as an lá agus níthe agus socha bhfuil sé táchtach bhíocha nósam is socha ag na mnáibh fadó rud éigeanta dhéanamh dóibh hénig ar an lá agus sin nós úntaach is socha atá táchtach dún ar fad in nómh chomá. Tásúlinn go bhaine sibh ar fad tanmh as ihe nollaig na man agus go mbeir mí beo ar an amsir ríist. Go dtí mar tá sibh me sem réad níhaoine agus bhhailm ga banart a ghiar fáinne nollaig na man seo Highland Bug is Chonghaile agus forma ó Con Cassidy fedlear ionta is chillan.
Bliain juirí bhfuil is in aonse féhráid caravat cheirde. Agus a chuúta lán an tíise de seachtar agus é a go tearíise. Díos mar hí cháirde tásúla go bhfuiln si goléad go má, agus tá ardásrum bheit san nuair deanta nach chuoine nollaig go má, agus gan buchas go speisialta le fuireann an Oireachtais as cuireadh dom a bheith páirteach san hócáide speisialta sa nacht. Mar sin bhí sa cuiineh Amhránaíocht a chairúnach chuoine nollaig go má, agus do bheith an banéile ó mráiteach ó chuúna chuircaí mar bhíine léir le láithach. Mar sin bhhailm Amhrán do chuid bhair bhírá dar teideal an búrcach nó a bhúrcaigh bhí an géim. Inis do bé an búrcach san ná mac bhair bhí hénig, míhall de búrca, mar bhí mar bhíine léire pósta le búrcach ón scibarín. Agus tá Amhrán san a himúil, mar an rud a bhí an a dhéanamh go mar bhí an san a go mbíonn si a gáiteh amach, gan an bhean óg, úntach, lena bhfuil sé héin gealta a ségan, mar geall bheith gán spré a bheith cé. Mar sin seasan mar a bhí go láidir leis an óg, árá gur cumanéachar ná fé mór an spréice, mar gur ban chóchúntach agus chóchhuasaí an scach slí, agus an nuasar sin go bhfuil a muintir féinnig go húntach in món troda agus in món bríne, agus bhíoch an léirigh an uair sin an bhaintach le cuasaí feicseontaíochtas i cheantar, mar sin bin rud a bhí an háchtach de bhair bhí agus de bhaint na háiteigh an am táim cinnte chomá. Mar sin is áráinín deasa a léiríonn an chócht a bhí go máir bhí agus an tunnachar a bhíice chuoine bheile trí bhean na Amhránaíocht a féinnig mar a ddéirfaí. Mar sin túrthad fé an búrcach nó a bhúrcaigh bhí an géim mar sin. Ó sa bhúrcaigh bhí an géim mar a déanna I fiochan na storé, ó fíl hart náis is bella ban de dhéanach bart a dréir, na fagad go bhé inniu le bagán spiré, Dannach a clangas a bhrín na taiis is leat a bhuifion sway. Mormach cross an tail agus bás a haar féin, fach a réin as fór sé gástach sód a léir I cúr a ré. Marcaíocht thucair héh agus chuig an tiad a réir a Labaig chláifach féin a cúmas cruitín na dúnta lé. Sin elní bhílach an gan ná a bhaint a bhná, a gael na bhars na dísach geart híle clós nas riomhdáil, seomraí brúcht ag a bhain, agus machaí bó cotál, má náid ag chuid na deasú de sead a riarach flúirseach rán. As a bhúrcaigh go táhaig go hiúise bhlach a lua, bheith leabhart maithréig an tás a creibh na guach, da chéile as huirc, da bhéis gan a chruin, go bhfuil an sweice héin da réis sin ó gael chil go cuan. Is mat an dána go té, sí heiste le chuin har a céim, an naingir bhaintich in as na chóil de bail a gléis céh. Bhí lasar gerig na gair, na heile coinúir faoi go réig, sé siúl a drúcht go paras a techt, nó gur sciúb sí an búrcach lé. Gur maith agah. Seanchas bé na héigse. Bhí si cho cruúhananta le sliabhrún díobra, a híann fád riarcuairt le heileart nedre. Bhí si cho stúama le crán dara áil mhór, doch línta nidan riach na danana. Bhí si cho léidir le carrig cruaig, a hasan go buan
in éan na donta tréna. Bhí loinear lí mai a gasú an na crí, ag léirú animalacht is erimúlacht. Rinn si mé a chomórú go gáart na Filíochta is ag dochasú me héna áú an. Is me a siúil an trí farg or mó, mar Jean ulam san uair, os ma gorama bhí an your yas, mar warin oan meg trial. Le gasa gravi she mokra, her she arim tree mokri. Ons berlanog, bavian the pog, a ferir dame most. Is to sire for a clockly, kneel to Harry on the file. Is to unreal, is to clockly, Harvra, Golier and Doan. Is to spare man logly, Nuravani to Gomun Shatu, when to Prabhu as Mokri, Mar Argan Kiel, Disrime and Skill, the Orum Ilama. Kehin is Kahachamin, to upwinch with a store, to Ingo Bra and Dor Hagra is Velum good John and your is to sire for a clockly, kneel to Harry on the file, is to unreal, is to unclean. Harvra, Golier and Doan is Bemera, Go Shiri Rat, is to spare Van Lockley. Tarlama Hutch is Trial Him Witch, Harmer Cochier Nanog, Harnatonta Glass, Leggy and Yas. Hail and Driac Teangabhunaithe. Is my Victory Washi Og in Shoy me Doiv Maravi. Frinkid Vog mean Oda Valley Kane Nerval Namian Mogri. Is to sire for a clockly, kneel to Harry on the file, is to unmelt, is to unclay, Harvra, Golier and Doan, is Bemera, Go Shiri Rat, is to spare Van Lockley. Is Bemera, Go Shiri Rat, is to spare Van Lockley. Bannachtaí féile ormh ó Ghaeltach na Néise, há mise I mo chónaí I sráidbhaile bhaile na ngáil a há site I gceartláir Ghaeltach na rinne imil an bhá bán an garbáin chósta Fort Láirige. Agus tásúlagam gúil sibse sa bhaile ag lígan fór cí agus ag ghlacha sosa níag na nólaigh. Ní raibh sé den nós sa gine ní dóilm Oíche Nollaig na man a bharcháil nuair a bhí mar óg, nuair a bhí mo bháthar nó methar beo. Agus mar gheall sin bhí me ceapa ní léon dána gomsa bheith charúnacht an Oíche seo. Agus an son bhí me smaoinemh, well, buinean gach gnéad an sé leis an Oíche seo, le céiliúra na man, le chomórtasach na man.
agus dá bhrí sin buinn gach dáin de mar chuidse leis an níthe seo. Bí míist ag ó le cuioine sir ag cócharacht sa chistin nó péród tá buint ag an saoil leis an níthe seo. Agus an dána háránathe gom díobh tá buinn sé leis an óige le sinantacht na báistí agus nefar chóidechas agus mar tá sé gealgárach lúchárach mar tá cóisiir ar siúlgaing dá míid céúr agus ceap me go meach sé rónach. So buinn sé le cuioine i bhd sir há gom nuair a bhí mar óg ag a raimimiist go gach saoir go dtí teilech má bháthar agus súlgam go muinn si tanmhas agus gur maithagah as bhór go luúdar. So mar sin seo roiomh gealbhí chaum an imime. Nuair a bhí mar óg, detlíoch na henge le measc na nóníní, bhíoch na maidineach mar i bhlachs na tantracha, agus uanta déic mis mar nélach óg ag chuocha súl sa seoltruch. Dar díimiis cáim an imime fénar smigine féchant ar hathan aimling, agus deic mis scáil an churcil bhuiáin ar gracin a léiríoch doing an íringe. Lig do mé sinne icáil a deirech ar sean ahar ling, ag ligant nar chreid sé sin ará ar hathan aimling, a gharfáistí a bhí féna chóram. Ardig de smig go bheicóig mé é. Dim riimiis saidúí le sláán losanna, ag taringt na blandaí baláidre ón glí, sé cheáin in éon slám amháin. Churmis an fánaín a bear i gcuine gachaine eile, agus bhíimiis ag smalce a chéile le glundar, go dtí go mriisiimiis munéile an óhnín le buile úntach, agus cífa an fánaín sláán lusa a bháin íslethe crumma, agus bheith an bua ag an duine eile. Agus héimiis a bháile an sin, sios cnochan tépéil chuig ar Cheannabháin ag bon chosán na róchan agus na lepacha geraniumí. Gur míle maithagóibh agus ihe wathagóibh agus bíoch ihe nollaig na manúntach a goibh sláán inis. A haní na hóna. Tre bhí bhuair an críomhfuil agam, is méid déanú má bhallaí ó bhain na harag le síos. A haniu. Ní chlantir agam a goltrí, is méid plúgta ag broscar, Conamar is ag dráil. Ag folaint a bhhair dúirtú eisiltí is fuilisce, is gníomhaíocht daoine gan chonsíos. Gan brach na bradan na ascan na feiceal, ag snéhar me grinneom, mar gheallar an smúteolacht. Na slíg an gú hainúile muil an níhithe, iad a dachú ag an nisce hala hilta. MP marú, jeirú a chur le trúiliúar na srúlaí, bíú isce glan na nóir mar éireart a goibh. Ceolm an táran Caitríon tríaldíh. Níalín an na maragú dawal an sanad, ná a cin sé cetí si díl lucad sna. Áru scartin stari gus walin a clar, sa chetín an anam fan agam gawa. Níal bá, níal galwin, níal círawan, ó rúach ó carúí go muil an tlebhain. Na dóran da chetí an ein fóghain, si lés an arin chad frídjum malar. O ialtas a dús agus ialtú frío, na nana ma waller chanesh na gajaw. Na gawakam na ketís fara gol, gúl a tom jira sag smogalan an alarm.
O dal casse che ti si muier trial bhfód da wacaturial squapa chin drug de sníhrúi chin fair spal se a Jesu na bliain sa creu ach le mod har ni héisian asúam ní mín lam sa trart chetí na bua si plant an den ní vi si fósarg a saoil ní acham a hasna huai Oru blachel badi mangra la blian skarvalam panokum na wakam mariel Achalik mana buai sochojar tuam nagaromano wala la kachel trial Nyalan tencher mavrala narlik malabi Naragaman bolle ní felle machi O taliam du maignis ta kair mochial Snatram shinner tanam ma chachel intrial Well, nullig na man, cén se chwil me trochttar nullig na man, ach ní nullig na man hín sein in tseann na smáin, ach í chéine dála dhéag. Sin an tainm hagan smuide í an specialta, an Oiche, agus laster na cuinle, agus sinna tá an specialta go jo fin Oiche, gá chean dé go chuinle a chuileach lasta. On gan hir go djin can head gan agus is fad linne gon in ervi moet gaidi so serenos agus fó sein go me siperid itche bhecha siperitje las fina cuinle á chean déag agus beidir go go tí bar recht síog breanhfuir mór an bór díirech ó chean cean in Ilan chud fina cuine gcónaí an tífsin díirech breanhfuir mór agus beidir go meach tíineog tíir le gáineog Well mar mecha gáineog breanú machar mór chud fi sé chuineal a chuan ineog agus in sin na tíle tíineog ceir a chuineal agus badalinn sin gach muid amach agus fósain tar se go hálinn siúl siar nó siúl iníar ó chean in Ilan agus muid breanú ar na cuine agus rálinn hen ó bliain eile í chéine dála dhéag go merimmuid beo ar an am se ríist. Well a chuirde na ngéal agus na nuaran tá súsam go le go léir go mai agus bíam nálag na man ínta ar a bhfuil go léir agus tuis go le cheol a tuaran seart sualce na maidine agus is é mar chara mai Ruben ó Conlainn a bháilún tuaran seo cheol agus tá buia dá as an mális na dhéanú agus fag muid a tuaran seo de herbh ggóil máú na maidide na maie a gceist. Mar sin tásúla gom go mainiú se soltas. An headsualce fuar an waidjan an head Beidh sin an tualce bhór Sualce fuair siún na hen wapísa go bhuair si a hen wapio an dar sualce fuar an waidjan an head Beidh sin an tualce bhór Sualce fuair siún na hen wapísa go deich sé a libh na leor
An tríúsúil gifuar an waid an bhanaíocht. Beidh sin an dúil gcomóradh. Súil gcomhúr siún na hen waghísa. Gur thagarí bliain an Nóirín. An cearúsúil gifuar an waid an bhanaíocht. Beidh sin an dúil gcomóradh. Súil gcomhúr siún na hen waghísa. Gur bhéin an sláin í hán. An cuigiúsúil gifuar an waid an bhanaíocht. Beidh sin an dúil gcomóradh. Súil gcomhúr siún na hen waghísa. Go ndearna sin na mBan. An cheoil gifuar an waid an bhanaíocht. Beidh sin an dúil gcomóradh. Súil gcomhúr siún na hen waghísa. Gur thug sé bíonn leán. An seartúsúil gifuar an waid an bhanaíocht. Beidh sin an dúil gcomóradh. Súil gcomhúr siún na hen waghísa. Go dóireachtas suas ar neamh. Well, chomórtais le bliain. Well, éidir Peter, well, muidin seo an éid soltas an Nóirín. Ar sé Bhí gus bhfuil sé cadéin ach dánach muid seo a bheith uair agus uaireile níor sin ach go déaran caihamúid gáil agus deire a chuil leis geile well an seo beidir líne ach tá cinnte go leanna sé ra nása chuig go leor a chu deile go níthe. A chuéis má bhíle buchas go airchadas na Gaeilge agus méidíanaan si blig roin I lig agus muid húteach agus muid a hút le chéile agus tá le déan go bheice sib an bbliain seo agus go mé nábóla le chéile le comméis na maidena. Ach gáilíonn se salhácha muid bhí dhéana bhfuil an teachtarach le gona mrá a tá chin sin atá géisteach líine nach. Well, Caitríona, bí mu gcónaí chuidir mé réide. Nach míon chuile Abraham beidir bhí mu geíonna nachna nóhhaú nach agus na railín dhéana. Beidir cinnte tú ar hesaí ó tá bliain nó machrún. Agus nach chuir géir mé réide níos móna díana gcíine se agus go neaíonn tála bliain. Mé sé sin go hálan ra sé sin an deráíide agus féirtithe cinnte bhaid nóirín chun teide leráid leis na mrámún sin. Bheith buíoch chuil bhhaid an chuil lá an úsisiid an sláinte bheith buíochtó sin. Ó lá Tá sé sin an teachtarachtaí sin na lédís agus so tá ben sa máile bhí marrábal tá si géisioach lenne sinní máma tá si hí sé brídin sin agus abrann si gcónaí lenne bhágaide afrach do húil láis de bhéil éisioach do chlóis agus méir de chéad agus tá muide a go bheith an beannacht sin ar éis sé le an nácht agus í teide le ráin ach go merimmuid go Bigí sanna, bigí sáhaite agus bigí sláintúid. Slán agus beannacht, bhí cíthe álan a dí.